Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no wb mus luaj ib qhov teb me quav cog cog dib na. Peb lub neej pem toj siab ces twb tsis muaj dej haus li os. Muaj tus puav nyuag dej me me quav li no xwb los nws yeej zoo nkauj kawg rau peb na. Peb nyob pem toj siab mas me dej txias zias xwb os, tsis zoo yam nyob nram nroog dej sov so na. Dej txias tau lab lab siab os, tej kwj ha no mas cua tshuab me laj ntxiag xwb os. Tej no nws yog hav zoov ntawm tej nyuag ntug teb me me quav, luaj tej nyuag xyuv me quav ntawm tej nyuag no coj los cog dib. Luaj tej nyuag ntug kwj deg no ces thiaj li noo thiaj cog tau dib yom. Qhov ib yam li os, lub caij no yog lub caij qhuav qhuav tsis los ib zaug nag ces yog tias yus luaj tej qhov zoo zoo av thiab nws nyob rau tej qhov roob siab ces nws, yus cog tau ces tsis los ib zaug nag ntub kiag ces nws tsis hlob tsis zoo hlo li. Ho peb tuaj cog tej qhov teb nyob ze ze tej ntug dej os, noo noo no ces dib thiaj li hlob tau thiab thiaj zoo tau. No yog kuv tus hlub, wb mus luaj qhov teb coj cog dib na. Peb lub neej Hmoob ces tsuas yog pom es niaj zaum mus tom teb nkaus xwb lawm. Peb nyob toj toj siab ces peb ua tsis tau qoov tau tsawb yam li luag tej ces peb ua zaub ua dib, ua taub tej, taum, qhiav, lwm lwm yam qhov ntsis coj los muag xwb na. Peb ua tsis tau li luag tej ua tej yam khoom loj loj. Ob, tim tej roob tias pom deb kawg tab sis mas tshav ntuj kub, dab pog xwb tsis pom li os. Tej no mas cua tuaj txias zias, kho siab zim xwb na. Tej hav zoov no mas yog hais tias zoo yam luag tej nws muaj mus dim su mus ci qaib ci nqaij noj mas nws yuav lom zem thiab zoo nyob heev na. Peb lub neej pem toj siab no ces peb nyob nrog me nroj me tsuag li no xwb, nws kho siab zim thiab lab lab siab zoo zoo nyob kawg nkaus li. Tsis zoo ib yam li os ib txhia nyob nram nroog nws nyob tau me sov sov thiab vaum vaum na. Peb mas laj siab tiag tiag li na. Haj tseem no thiab, laj dhau tseem no no thiab. Kuv tus hlub mas nws nquag kawg li os. Nws yog tus tib neeg nquag ua liaj teb ua txhua yam kawg nkaus li thiab. Kuv los kuv nyiam nyiam ua ces nyiam nyiam ua txhua yam kawg nkaus li na. Nws kuj yog ib tug txiv tsev uas nws hlub hlub kuv thiab pab pab kuv kawg nkaus li os. Mus qhov twg los yeej muab luag mus thiab nws pab pab kuv kawg nkaus na. Kuv kuj tsis txom nyem pes tsawg thiab. Thaij li no nej saib xwb os. Yeej luaj ib kav pliag teb qhov no ces wb yuav mus tsev os, tag kis twb tsis thaij li, wb twb tuaj luaj tag ib qho nrad lawm. Ces tsam no tsaus ntuj wb los luaj ib qho me qhua no ces thiaj li thaij me qhua xwb.